Thank you. everybody in the open air studio inside the compound of Human Rights Radio and Television, the headquarters of Brekete Family Reality Radio and Television Talk Magazine program. Please kindly stand up for the national pledge after the count of three. One, two, three, go. I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal, and honest, to serve Nigeria with all my strength, to defend her unity, and uphold her honor and glory. So help me God. So help us God as a nation, Nigeria. Amen. Amen. Yes, ina kwana, ẹ káàárọ̀, ụtụtụ ọma, una good morning. Good morning, Ordinary President. We go skip all those protocol. Lazy man, wake up. Lazy woman, wake up. Lazy brother, wake up. Lazy sister, leave that bed. Lazy uncle, you still lie down? Young, intelligent, patriotic, and futuristic children and the youth of this great nation, Nigeria. Make we join our hands, our hearts, and our heads together. Make we move Nigeria forward. Today na Monday, wey be Easter Monday, wey be public holiday. To, Nigeria, we sabi celebrate public holiday, public holiday, public holiday. Our productivity is low. When other countries dey celebrate public holiday, public holiday, we too dey follow dey celebrate our own different public holidays. It's good. Now they go do this one now. Sallah go come, dem go do. Children's Day, dem go do. 1st October, dem go do. Maulud, dem go do. This one, dem go do. I no dey against holidays o. But me na advocate of productivity. China wey una dey see, na one day be their, na one day they get public holiday. And they dey join am together. Even people wey dey buy things from them, they go inform you say public holiday dey come. You go buy things, you go do everything. Our own, we are not productive. Yet na we be like applicant wey dey with people wey dey work. As people wey dey work dey shout, "Weekend, weekend. Thank God it's Friday." You too, you dey shout, "Thank God it's Friday." You wey your Friday na from Monday e start. Your Monday na Friday, your Tuesday na Friday, Wednesday na Friday, Thursday na Friday. Friday, or na your Friday too. Then you follow people wey dey work Monday to Friday, dey shout, "Thank God it's Friday." Old age dey catch up with you, you no know. Old age dey catch up with you. My brothers, my sisters, if una look time, una see say time don dey give us signal. Wetin I do una wey una dey ignore me? Na me dey talk. If you people are not ready, we play sick tune. What kind of useless production is this? I go try make I calm myself down. No way. You people are not closing today. You are going to do rehearsals in this studio till evening. You don't have anywhere to go until you get it right. And if you don't want to work, get the hell out of this place. I'm tired of being provoked very early in the morning. So I still dey talk to person wey be say you no get work, you are not productive. And when I say productivity, no be only person wey dey comot. E get some people wey no dey go outside. They are productive and no be Yahoo dem be. They engage themselves mentally. Example, cameraman wey after the program go enter YouTube, check the model of the camera wey dey for studio, because most of our cameras here na latest cameras wey be say no be the old cameras wey you dey used to. Some cameras here are 2023 models. So what do you do? You go and check how to operate the cameras and get the best out of the cameras. No, once program finish, person go dey gallivant. You don't even know the camera you are using very well. The console you are using, you don't know it very well. No proper labeling, no nothing. The team should devise means of effective communication, not The reason why I get angry is because I put in my best in everything I do. I'm not an average person. I'm not a pass mark person. Even when you give me 100%, I will love to see if I can get 100 and, because that is the way it should be. What if, you should always ask yourself that question, what if anything you achieve this way, there are other ways you can achieve the same thing. Maybe with less energy and less time. When you rehearse and practice. Dem dey call some people gym rats, gym rats. Na dem dey eventually become the leaders of the gym, because they know the regime of every tool in that gym. From not being able to lift it, one day he or she will be able to lift it. Gym rat go turn gym lion one day. Practice. It's annoying. And because I talk does not mean that you cannot just do your establishment shots here and there. It does not mean that I'm talking to myself alone. Simple. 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 And let it not be too fast. If you study live production, go to Google it. Effective live production. Effective outdoor production. Effective indoor production. Simple things. Young people that are not ready to pass through process and procedures. Yet they want to tell a good story of themselves, and people should tell. This generation is too fast, too much on the fast lane, not willing to suffer. No wonder most of them are not happy, because they don't know what happiness, the kind of happiness that comes with you passing through a process for you to achieve something. Oh, the feeling is something else. I don't want to talk too much. Na public holiday and na happy Easter, so I'm supposed to be happy. But that does not stop me from addressing issues. My style of leadership is not the pretensive type. Anything wey you suppose do, do am well. If you no wan do, waka dey go, somebody go replace you. For every staff you see here, there are minimum of seven people waiting to replace you. We have interviewed them. They have the skills. Some of them are even better than you. So be on standby. I no go dey give myself pressure unnecessarily. Some people go dey look me as bad person. You no dey appreciate. When I dey appreciate them, they no dey see. Na me staff go impress. No be say I dey owe am salary and no be say I no dey pay am salary. I go still dash am money in order to encourage, to show appreciation. I dey talk am on air. Those that were doing well before the thing enter their head, they begin misbehave, they frown face, they do like say dem dey overuse them. Some people are willing to come here for free. Let them just have the opportunity to be around. If you don't know the value of what you have, you get to know the value when you lose it. Una hembe lembe. My brothers, my sisters, if una look down on the time, don dey give us signal, signal to do things, signal make we continue to dey vano dey go. E get one woman wey dey run travel agency wey one former House of Representatives from one state, whether Katsina abi Bauchi, Sokoto State. This man, according to the complaint wey we receive, this man called this woman, "Madam, cold wan kill me and my children. Please help me. Do anything you can. We want to come back to Nigeria." This woman use her money, buy ticket for this man. Emergency, emergency. Land Nigeria, pay this woman, e no gree pay. According to wetin we hear, the former House of Reps from Sokoto dey talk say the airline company no treat am well. Say dem no give him child food for aeroplane. Flimsy excuse in order not to pay the woman. This woman don tire for months, e no gree pay her. Na im she carry complaint come here. I call this man. Na this kind people wey dey program their phone. If dem no get your number, e no go ever go. Na I send am message, introduce myself. He say, "Waye?" That is na who? I introduce myself. Okay, I try call am, call am, call am, the thing dey bounce back. I say e dey show there. Now he come say, "Waye?" For Hausa language, waye na who? I come introduce myself. He say, "Why I dey try to reach am?" I say, "Na this woman wey you engage am make she do ticket for you, wey you take come back. Na her matter." He ignore me. Later, he send me message, say the matter dey for court. I call the woman. She say matter no dey any court. Dem no serve am. Why I dey bring this matter na because, first of all, we must recover that money from that man. Whether him like am or no like am, whether serving member House of Reps or former member House of Reps. Now, make people see the caliber of human beings wey dem dey put to represent them. Dubious human beings. Wetin this one dey show us be say the independence wey judiciary no get don affect our judiciary. If the president will determine who becomes this and that, governor go determine who go be chief judge of the state, where is the independence? Person wey fit put you there fit remove you. The oyibo wey do pencil na him do cleaner. So with that, the judiciary is going down. Because anybody wey cheat you now, na him go first you go court. They rig your election. They say if you are not okay, go to court. They know. We pray make time come wey our judiciary go dey truly independent. Not independence on paper, truly independent. On Monday, una go hear the name of this honorable. Una go see the receipt and everything. Wetin I notice be say those type of people, as he don mention am so, say the matter dey for court. Maybe he go rush go court after me and am don talk. And if truly, after me and am don talk, he go to court, I go still talk this matter here. It's not prejudice. Because as at the time wey me and am talk, wey he talk say the matter dey court, he for make the document, court document, he's trying to use the name of the court, the name of the honorable court, to intimidate, harass, and cheat. Because we talk say we no dey do matter wey dey for court, no mean say we no go report as the matter go on for court. Talk more of this one wey never enter court. Some of them, as soon as we call them, they go rush. That day wey we call them, they go go, or the following day they go go. They go don tell you say matter dey for court. But when you see the summon, you go see say na a day after you and am don talk. Person wey tell you say the matter dey for court, we can even use that against him in the court of law. He lied against the court. Na im make anybody wey do mistake call me honorable, I dey cut am warning. No be all honorables be thieves, be thief, but some of them na thieves. So na im make, because we no know who be the good one and who be the bad one. When they say beans, some beans don spoil, some good. No be all dem dey mix, dey do moi moi. They go select the one wey bad, throw away am before, unless you wan chop moi moi wey you no go mind wetin your mind go see. Are we together? May God see us through. My brothers, my sisters, if una look down and see say time don dey give us signal, signal to do things, signal make we continue to dey no dey go. This my sister wey the husband, she don dey well now, ba? Eh? She don fine. But no be the way una make una appreciate her. No pack your money dey buy wig. I mean am. Some people dey misplace their priority. That wig don reach for you to take do something more important for your children. Misplacement of priority is a problem. You go see person wey dey try to plan in life, e go dey buy expensive phone. Why? Who are you trying to impress? Wetin phone of 1 point something million fit do, phone of 300,000 naira fit do am. Sometimes plus jara. All these local phones wey you hear, Tecno, Huawei, Oppo, Oppo ba? Oppo ba? And other ones. Wait, Infinix, the type wey dem dey use. Now, all this one wey una dey hear Apple, Apple wey no complete, somebody don bite one side sef. The Apple complete? Make una check, the Apple complete? You no even know who chop am by the side, whether e get mouth odour, whether e get. But the apple complete? If they give you that kind apple, you go gree chop am? First of all, you go cut off that place, go down, because you no know who chop am. Nobody see this one coming. You go see small girl wey her parents dey suffer, she dey struggle to buy Apple 14 Pro Max. Oh, 15 don comot. See as she shout. Well. Na my daughter Mufida, I know. She go pack for masara flour money. She go go buy am. Come dey hold am like this. But this thing wey you dey talk, e dey very important. Especially for our university students wey dey school. Is it? Okay, continue. For when you just give them small money, all they go anticipate na their good phones. Whereas some of those phones you see, you could use them to edit, you could use them to capture, on demand, do businesses. It's on now. No worry. So some of this, see, this now. Thank God you are equally disappointed. They don on am already. This, thank God you have experienced part of the things. Is it too much for somebody to ensure that everything is checked 1 hour, 2 hours before time? After this program in the morning, what else do they do? No, but you see, imagine the thing wey you just talk passionately now between man and God. You no dey a little demoralized? No, you no feel one kind? Sure. No, talk to me. Sure, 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 my president. Sure. Not because you cannot repeat exactly what you have just said, but the fire of that originality will not be there. You're right. Now, una dey shout when I say this person must go, una go dey shout, "Please forgive, forgive." I dey tell una, if I sack, you employ. Some people, you are paying them salary, you are just wasting your money. Because number one, they are not productive. Number two, they are not ready to grow. So the best you can do for them in order to help them in life is to sack them. When they go elsewhere, they will remember the reason why they lost their jobs and they will sit up. So I beg, dey talk, make I see whether you go fit. No, my other president, you see, this thing wey I dey talk. Una see am. So make una dey imagine wetin ordinary president, the man wey invest him money here, wey be say na him passion be this, na him vision be this, na him mission be this, how him go feel? Continue. Tell us. My president, sorry about that. You are very right. Because when you don come out with something and the thing no come there as e suppose be, e dey kill the zeal. And e dey. You see this camera wey you dey see? No, no. You go waka more than 200 studios for Nigeria, you no go see one. You know say na wetin na They are underutilizing these cameras. If only they will sit down and study this camera, you can actually stream live from this camera. Live. Yeah. It's an 8K camera, right? We're not even talking about the 8K. Who go fit? We no get internet wey go push 8K, but you can bring it to Compress. 1080p, high quality HD that can be played anywhere. But no. Akaramakallah. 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 Some of them, when I begin handle camera, they never marry their mama. They never marry their mama. When I dey handle camera, me wey this one person living with disability, these ones wey dey draw nyash on top of this roller, e nearly kill me for Kaduna. E hold my area one. Yes. We dey do one project for the wife of the Kaduna State governor that time. All these girls wey dey sell, dey hawk things during school hour. She dey look for how she go fit take them off the street, put them for school for their future. We the man dey here, wuru wuru here. Me, I focus, the filling station no dey there again. They don comot am. Na one girl wey dey sell groundnut. For far, I dey zoom. I don put my cassette. I don lock. No be now wey you no need cassette. VHS. The guy just come from under, just hold me. If you see the guy arm, e be like say e dey do weight lift. He hold me. People gather. He say I dey record am. Ah, camera dey here. Why I take record you? You wey I no see. This thing, ma, people gather. If people dey talk to am, e go squeeze am. And you go turn to that side. Wait, I go fit turn. Camera wey dey shoulder come dey down. I comot the cassette wey I don record many locations for more than 2 months. I break am. He say na lie, I must break the camera. And that camera, me, I know my condition. I know if they sell me that time, I no fit buy that camera. Na rent I rent am from one Mama Ndani. Yeah, break the camera. I no get my own house that time. Na squat I dey squat o, and I get timetable for squatting. If I squat for Sabo, my friends wey, once me and you meet today, we greet, and I know say you get room. We don be friends o. Ah. Survivor. If I sleep for your house today, tomorrow, before day after tomorrow, wey you go don tire with me, I don move to another person house within that Sabo axis. Any friend wey I meet for any of my friends house, wey me and am relate well, I know say e get house. E don be my friend. As e dey go, I don follow. Na so I take survive. The only thing be say, even if I senior you, if I squat with you, you go happy. Yeah. Before day break, I don wash everywhere. I don clean. I go wash your cloth. I sabi put starch. One of my friends don teach me how to iron. I go iron. Boy and chinos. I go iron. Na God catch you say microphone off for your head, and na so e go dey off for your head. We dey talk of when I suffer, you dey, the thing dey sweet you. Ordinary, ordinary. For your mind now, make I go back to that condition. No, no, God forbid. So I go just dey. So any other person wey I see am, I don not even like girlfriend that time. Me, I dey feel, oh no, because I know where I dey go. To me, women are distraction. To me, going to socialize, all this club and the rest, na we fit go work, we get money, the same money everybody share. Others go club, me I dey, I no go. And na my knicker I dey hide my money. I no bank, I no dey go bank. So every time wey I wan sleep, I dey sleep like this. If I wan go baff, na with that knicker I dey go. They get different pockets. All this one wey dem dey put towel across, you know, na some of the houses na zinc. Na lie, I no dey do like that. That my knicker, I dey carry leather. I go put am inside, I go keep am, I go tie am, put am for ground. The water go dey pour on top. When I finish, I loose am, wear my thing. When I dey see people, I dey suffer, I no get work. Na lie, you just wan kill yourself. You must create something to survive. When I come this town, one kind suffer suffer me. I come begin to, if anybody go do am now, e go survive. I give the person 1 year. By God, e go come thank me. Just buy one fine briefcase. How much be briefcase? E no dey cost. Buy all this shoe polish, kiwi, brown, neutral, this, put inside the briefcase. Kit up. Begin dey waka from office to office. Corporate shoe shiner. Corporate shoe shiner. You're right. You are not asking them to pay you instantly. Month end, the briefcase dey here. Now, just because after I buy the briefcase, something good come happen to me wey pass that level. I don arrange say if I enter 20 offices every day, if at the end of the month they pay me, the manager of that place no go get money reach me. Corporate shoe shiner. On Friday, you go pack your shoes, that of your wife and children. For those of una wey wan go church on Sunday, I don polish am, do everything, put am, give you. I even do one wood like this, the way dem dey do am for Bangladesh. Here na im we dey comot shoe give person. There, person go just put leg on top of the wood. You use the toy, you polish am now now. You use toothbrush, you go all these corners, you use toothbrush, you don wash am finish. You wait for month end. At least if you get 20 customers, let's say, each office get like four people. 4 times 20, 80. Let's assume 15 disappoint you that month. You have 65. Let's assume each of these 65 people pay you 3,000 naira. For 1 month wey you dey polish im shoe every day. Shoe wey dem dey polish every day, e no dey too hard to polish again. It's clean. You don finish. Then somebody go sit down, "I'm a graduate. I'm looking for a job." My Ordinary, this other experience for Sheraton. So this thing wey we dey talk, this other experience. Sorry, God go off microphone for your hand. Get out. You know, each time you dey talk, my other brother Otoro wey dey here, you know, we talk about stories, and I remember sometime some years back, I don meet you. Say, you see, you wey we dey see like this, we dey see you, but we no know say you don see. In fact, whereas others don see 65 and 90% respectively, you don see 100 and almost dey deleted. No, I see nine. I never see 100, but I don see 99 here, 99 here, 99 here, 99. I don see, excuse me, I don see like 99 like 40, 50 times. Me and one person wey see 100 at once, no be the same thing. Yeah. Wetin make I see reach 99, come see another 99 somewhere. That is 100 and almost 200. Yeah. Na only two no dey inside. Plus another 99. Then you wey get 100, we no be mate. Na im make students wey lecturers lecture, they teach am for school, e dey better pass the lecturers. Una know why? It's a simple calculation. You as a lecturer, na your best you dey bring out. Eh? Him as a lecturer, na him best e dey bring out. This other person. So e come, let's assume out of your best, e carry 40% or 50%. This one, e carry, he is automatically better than you. He is automatically better than this other person. The only time you people can be better than he is when you, all of you, come together against him. I dey tell people, I say being around me is an opportunity for you to be better than me. You remember this Sheraton experience where I talk, Ordinary? You understand my weaknesses, my strength. All you need do is, okay, these are his areas of strength. What is his weakness? Or what are his weaknesses? This, this. The moment you improve on my weaknesses, you are automatically better than me. I dey tell people, I'm a practical teacher, practical leadership na I dey. And I make, I don't dey pretend. When some people, "Ordinary, hey, you should have done it off air." No. Many people are learning lessons from that action. Because you wey dem no train well, no dey see the advantage of that thing wey just happen. Others wey dem train well, wey comot from good home, dey appreciate am. And other people wey lose their parents early enough, early, wey no get anybody to train them, to caution them, na from there dem go pick. Because for most of the actions, I dey explain the reason behind the action. Are we together? Yes, sir. So, wetin dem no give me, na I dey give people. Then I make I do mistake one time, even not many times. Because where I been work before, sometimes they go owe you salary. And that time, me, I dey think am say to say dem go fit give me enough, I for fit start side business apart from the work. Do mistake, employ Kaduna guys, give them one one year salary. It became a problem. Some of them come dey feel like say na free dem dey do the work. Some after 3 months, dem begin misbehave. 4 months, 5 months, dem begin misbehave. Dem go with the money. And dem go dey abuse me, say I too dey harsh. Make their papa invest half of wetin I invest. Make their papa get the vision wey I get. Make their papa get the mission wey I get. Make dem see say somebody wan mess am up and the person no go dey strict. My honorable president, I want to crave your indulgence. I no go talk the story of that. No, I dey come, I dey come, my honorable president. You know, your other first experience for Sheraton, when you come, enter Sheraton, where you use car at a point, where you come dey sleep inside vehicle for Sheraton, when the security come even identify say you, na here you dey sleep. The papa don ever come here one day. The chief security Oh, for Sheraton. You know, that time I get Odyssey, one motor wey big. Na one day somebody open my eye say space bus no be Jeep. Because if I enter the motor, because e long big, I dey feel like Jeep. So I go dey pose, dey pose. Na one day I pose pass somebody. He said, "Stop feeling like you are driving a Jeep. This is a space bus." I say, "Eh, now I look well well." And truly, life can teach you lesson o. When I dey younger, I go Kasuwan Monday, Kurmin Gwari. I go buy cloth wey dey shine, trouser and this thing. The thing fit me. That time I dey play ball. The thing fit me. I take am waka waka. For our area, we no get sleeping clothes. So every once one unfortunate pikin wey im papa no get money again, wey dem dey live for GRA, come our area, where other people dey worship. Me na fear dem dey fear me, him dem dey worship am. I pass, dey pose, dey go. Na he say, "Pajamas wey you wear, no be sleeping cloth be this?" Madam, sit down, sit down. For my life, I never hear pajamas. I say sleeping cloth dey for big men children. Na pajamas. Pajamas. Now I quickly go check dictionary, because that time me and Michael West dictionary na padi we be. I go just pajamas, cloth wey dem dey take wear to sleep. One corner where I go, I no gree comot there till night do. On this note, my honorable president. So that one when he dey talk, as he dey force me. So that Odyssey, na im be my everything. I struggle buy that motor, Odyssey. The back seat, if you fold am, e go enter one hole, e go flat. Na there my mattress dey, na there my pot dey, my cooking things dey, na there my printer dey. Na since that time, na I buy inverter, small inverter wey if you connect am to 12 volts, e go give you 220, 240 volts. I buy am from Kaduna that time. I do contribution buy am. So if I wan type, I go disconnect the printer. Only if no be so, the thing go cut off. E get fuse wey dey inside, e go cut off. I don use wire bridge am, bridge am many times. So I go type my letter, proposal. When I finish, now I go on the car. I go come connect the small printer. I go just print quickly. The thing go dey make vroom, e wan blow. I go print, then I go off am, then I go arrange am. Na me dey go deliver the proposal wey I write to organizations for Abuja here. You no go know say na me. The day wey I wan come defend the proposal, na I go kit up, wear suit, come come. Talk, where to sleep no dey. I no get anybody. I go enter Sheraton or Transcorp Hilton, mostly na Sheraton. That parking space, I go park. I go wind down small because I hear say person don ever die inside motor out of suffocation. If you wan sleep inside motor, wind down small. If no be so, you go die. Oxygen no dey. So if they come knock my door, ko, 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 ko. Somebody don tell me the, you no go open door. Na security dey knock door, so you go on the inner light, you go frown face. You go say, you go do it like this, you go do am like this. Una know wetin, oga dey up, na driver. I do am for like 2 years. If I see say eye don too much, I go go Transcorp Hilton. Those ones are hostile. So where you go go park where your security dey guaranteed? Apart from one day, the chief security officer for Sheraton just come. He say, "My friend, open that door." I wan go. He say, "Open that door. No oga dey up. Na you be oga, na you be boy." Now I comot. He say, "You see that car? You see that car? You see that car? They don pass 6 months here. You see that car? E get wetin dem dey pay. If you pay that money, in the morning, where drivers dey go baff, you go go baff." I say, "Eh, eh." I pay. Hot water. Baff. You know, life continues. Now, I come see say we plenty. See say we plenty. That car park wey I dey expose some people now. That car park, no be everybody wey you see park for night, na him. When I calculate how many we dey there, I open laundry. Yes. Where I dey go? For that back there, I go wash everybody cloth, I go iron am. Na for night I dey iron when I come back after hustle. Na for in the morning I dey wash am. Any security wey dey off duty, e go help me look after the thing. We dey share money with am. Na so I take survive. For me, every situation where I find myself, I dey look for opportunity where I go take make the best out of am. Na make I go see able-bodied person. "Hey, hey, hey, I no get work. I dey suffer." What? How? You know how many things I don learn? Some people go just give up like this. Self-pity. "I'm a widow, I'm an orphan." Who orphan you? If your father don die, then what? If your mother and father don die, then what? Who helped me? Once you believe in yourself and you believe you can survive against all odds, just forget it. My honourable president, this shoe shiner own wey I talk, imagine. Then e get one time again, June rainy season. I just sit down. I say, the business wey go good now, na umbrella. As rain dey fall now, carry umbrella and raincoat, dey follow motor. Who dey do am? Buy raincoat, different sizes, umbrellas, different. As rain dey fall, na im be your market. You dey shake, you dey dangle the raincoat, you dey do. Some people wey dey think, "How I go take enter office where I no go soak? This file and the rest." Inside motor, na im they go wear the raincoat comot. Some people go collect the umbrella, they go buy. This one wey you carry, big one, you go cover, you go give am umbrella, e go pay you extra. Begging is not part of my life. Giving up is not part of my life. What is wrong with us as a people? I dey do one thing wey dem dey call kpali kobo. Na groundnut wey you go mix with sugar, boil am, e go dey brownish. Dem dey call am kpali kobo. One day my mother send me, I don already put the thing for fire. Before I go rush come, the thing don burn. And na my capital be that. I look left, look right, nobody to help me in my life. I put am inside mortar. Grind, pound am. Come dey call am bambuta. Na so people rush. Bamu bambuta. I come dey sell bambuta. Wetin be bambuta? Bournvita wey no good. Sotey that one finish, I come do new one. In fact, that one come be more profitable than the main this thing. Now people come dey request for bombuta, dem no know how to do am. So if I do small, I go leave this one, e go burn. I go pound am. Bombuta. Abi na the time wey my mother dey give me kunu to go sell. Kunus. Big boys for that area that time, dem go come, dem go drink, dem no go pay. That time wey seniority dey reign, another person go discipline you, your mama go thank am, your papa go thank am. Dem no wan know wetin you do. Na that thing wey you talk, na im be the offence wey you commit. When I see say I don dey lose, if I come back house, my mother go beat shege comot for my body. Wetin go remain na banza. Now idea come come. If I just come like this, I go sell a few bottles. I go lock am. That time, if you tie something, take something tie, nobody go lose am. Thieves get conscience that time. I go rush go Nasarawa market, go buy this sugar wey if you take am too much, e dey bitter for mouth. Na that time e come newly. And initially, I start with normal sugar. No be now wey you go put two spoon, sugar never do you. That time, half spoon, sugar go do you. I go buy. Dem dey tie am for leather that time. One one kobo. I go come, I go put am inside, put am inside. Add water. I go fetch one bucket, go hide again. Add water. I go sell, I go dash, I go sell, I go dash. My mama money go comot. I go still get money to do daily contribution. No be me wan design car wash wey students go take survive. That place wey car dealers go stay for Kaduna, na my place. And wetin I be wan do there, and I go still do am by the grace of God. I don put container there, 40-foot container. I don put students wey dey for our Kaduna, wey dem leave their parents for different places and dem just dey bent on make dem go to school. One side for female, one side for male. You are a student. I'm not employing you. Cars go dey. Each car you wash, you take 60% of the money. So if you no get lecture, you rush. If na three cars you wash, if na four cars you wash a day, after you close from school, if you come, you wash two, three cars. If you need your money instantly, give. If you don't, if you say make dem gather am after 2 weeks or 1 month, person dey wey go dey gather am for you. You can survive. There are multiple ways we can survive without begging, without reducing our voices, without belittling ourselves, without applying self-pity, which leads to self-defeat. If you are self-defeated, you begin to doubt God at a point in time. Wetin dey worry people? You get area where mechanic dey dey. You no fit arrange groundnut and garri with cold water and powder milk. Wetin dey worry us? Wetin dey worry us? That mentality wey dem dey put for our head, you finish school, you graduate, you get work. Factories, companies are folding in Nigeria. Yeah. Backing out. Person go tell you say you study business administration. You know which business you wan administer? You cannot even start your own business. What did you study? Entrepreneurship from so-so university, and you are looking for job. What is the essence of learning entrepreneurship? Who is an entrepreneur? That man or woman that sees an opportunity in an environment he or she finds his or herself Carrying out. And he or she discovers a particular challenge or deficiency and is able to provide a solution or solutions to that, that is what qualifies you as an entrepreneur. Basic. If you write am for exam, you go pass. All this energy dem wey I push, do garri business, this one, do beans business. Na solution dem dey offer. They are proffering solution. No. The day wey Kemi talk to me about cake, I say, "Go ahead, my dear." But e be like say I no go do that mistake again. Because some of them, the moment wey I push them to do this thing, their attention no dey for the main work wey carry them come here again. E come be like say the work na distraction e be. Nobody is saying you shouldn't do the business. I don already introduce you to am. If you no get time for the work again, leave the work, face the business. It's an upgrade in your life. I don't know whether una understand. No be the one wey my own work go come dey suffer. Are we together? Madam President, I beg, I go wan talk this thing. You know, as you dey talk this thing so, e just be like you can see everybody with rapt attention just dey look at you. Akaramakala, this one na something wey be say for a very long time we don dey try. I don dey try to get some of this information from you. The ones wey I get, I get. The ones wey I no get, I no get. But the one wey I hear today again, e just scatter my dada. You no get dada before. E get somebody for Kaduna wey still talk say amongst your peers and even your senior those days, e say if there was anybody wey dem go call an entrepreneur, e go be you. E say if you been go into business, say you say you wan go do business, e say the way you for flourish, e for times 20 dey flourish. E say if na ball you wan play that time, e say no television to go begin watch Super League. Na on Sunday, Nasarawa, some area for Kaduna, dem go gather dey look you wey you dey play your game. If you wan sell your kunu, the kunus and the kunuses. Who amongst you fit carry bottle for head with kunu inside? Carry one bottle here, one bottle here, one bottle here. Dey waka round primary school where dem dey play ball for the field. I don do am. I no know wetin be kunu for English, and I wan sell am because some people no dey hear English. As I dey go around, you go hear kunus, African mineral. Kunus, na kunu be kunus, African mineral. Until one day, I come check and check and come come across say kunu na gruel. GRUEL, gruel. Na im be kunu. Some of una na now una dey hear am. I go carry am, kunus, African mineral, kunus. If you call me, I go say, "Make carry the one wey dey my head." Na so I go dey go round. I no get, even when they arrest me, detain me for cell, I no dey dey sad. Some people wey dey arrest them, detain them, the moment wey you begin dey arrest me, for each arrest wey they arrest me, detain me, I dey make new friends within that security cycle. If na police, I don make new friends. If na DSS, I don make new friends. If na army, I don make new friends. For as long as I no die, I fit go. E get detention wey dem detain me. Na me come free some people wey I meet inside detention after I comot. E get detention wey dem detain me. I still dey detention. I work out an arrangement for some people to be rescued. Me, I make out, I make On that note, my president, I make every opportunity. The story wey we dey tell. Abeg, Oman, you don do. No be story of my life we dey talk. I'm sorry, sir. I'm sorry, sir. I'm sorry, sir. My ordinary president, sir. We are not sorry, sir. Why is the program all about me? No. Talk about your own. I dey talk about my brother Otoro wey dey here, wey we dey express ourselves in form of stories and telling stories. Shouldn't be me. Good ideas. So some of these stories, e go help some of us wey be say we dey look up to people as our mentors, as our leaders, as people wey we dey appreciate, so that tomorrow we go know say somebody dey wey mentor me. Yes, today is good, but look at where he came from. Now only you go only appreciate somebody better if you know where he come from, and so that as you dey grow, e go strengthen you. Say this thing wey I dey go through so, yes, At the end of the day, I go see. No dey waste your time. This generation's children, as I dey talk am, for their mind, what kind of stress is that? No be these children dey talk say because their mama talk say make dem blow firewood for fire, wey na dem go chop the food. He say he's traumatized. See one video wey dem send to me. God. One small pikin, African parents, dey scold am. E go school, go gist somebody. Na so police enter the matter. They come carry this boy go to another foster parents. All these ones wey you na see US dey send children to go Iraq and the rest, go kill people and they dey kill them. No be their biological children. Na children wey dem collect from parents by force. So the foster parents no get that connection whether the pikin wan go die, abi e no go die. No parents will ever feel for their children, for a child more than the biological parents, no matter how irresponsible they are. Sorry, unless the parents are irresponsible, sorry. This boy, the family wey dem carry, they go carry black pikin go give oyibo. Oyibo wey no gree marry a woman wey marry man like am, they carry pikin go give am, go give them. My son, my son, my son, my son. From there, he go learn how to play snooker through the back. Prup, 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 prup. Now this boy, after he do that thing, wey they carry am go, now he realize him mistake. This boy should be around 11, 12 or thereabout. He run from the foster home, come back to him parents' house. Police come to carry this boy. Police come to carry this boy. The woman police dey tell the woman to go in and convince her son to follow them. She say, "Una force my pikin comot for my hand. I no stop una. Una carry am go." The boy run come back. Na me go go. Make I look for this video. Una wan watch the video? Una wan watch am? Yes, So that una wey dey, I wan raise my pikin abroad. Some of them, once the pikin don grow, e don overpower you. I go look for the video now. Yes, Omangi, you dey talk. So, my own president, this thing wey I dey talk, like, I might digress a little bit. My daughter, I go to carry them for this last holiday. So she say when I dey come, make I carry big motor wey go contain all their stuffs. So I been go somewhere. I just say, "Man, just carry this small one." So when I now squeeze their things enter, I say, "Make two of them come enter front." Say, "What kind of inconvenience is this?" People, parents just dey around there. She go trek that day. So I just manage the thing, enter the motor. You know, he said, "But I told you that I should bring the other bigger vehicle." I said, "Yes, they had watched it. I just said I should come somewhere, and your mom was supposed to come and pick you. So I said, make I just let your mom rest. Make I come pick you." Now they say, "No, it's stressful." So just like for front now, you know, just how many minutes we don reach out? Say she, mother, you just, you're talking about this. Honestly, it happened to me, and I was like, This one na for Nigeria o. Na my own daughters. No, for Nigeria. For Nigeria. No be for America. No be for UK. Imagine if to say una dey UK. She fit report. She fit report. And like play, like play, you don go prison. Like play, like play, you and your wife no qualify to train those children. You, under your nose, they go pack your children, go give some irresponsible human beings in the name of foster parents. Chai. I dey look for the video. Na so I come manage o. I come had to rearrange their own stuffs wey I go to carry them for school. Put, I manage say, "Okay, toh, come squeeze yourself for back now." Say next time I should try to sit down, make I give them the language wey he talk. That is, people just dey, just that say. Whether people dey, people no dey, I go make am realize mistake. I go make am realize the mistake wey he make. Aha! I don see the video. I don see the video. I go send am to Auntie Jessica now. They go play the video. Una go see am. Una go see am. All this, e get many videos wey I been don promise una before, wey the thing no work out. Or anyone wey una remember, una go remind me, I go arrange am come. I go fulfill all the promises of the previous videos wey I been don make. I don send am to them. So Akramakallah, you be wan talk. Thank you, excuse me. Thank you, my honorary president. Thank you for the opportunity this morning. Say make we learn, add to wetin we don sabi. And then, like you dey talk, the program is not about you. It's about your followers. It's about people wey ready to improve on themselves. It's about people wey ready to make use of their time and opportunity wey dey around them, wey they no know, they no see, and you don open our eyes to am. As I dey here wey you dey talk, I dey pick. In fact, I don conclude say if I reach house today, this topic today na im go be topic wey we go take do, wey all of us go sit down with my children. Thank God, na yesterday my daughter come back from school. Sorry for interrupting you, sir. Yes, sir. I go remind you where you stop. Thank God say na yesterday my daughter come back from school. Now, the other day wey Ufedo, e get one pressure machine. Yes, sir. Detachable wireless pressure machine, rechargeable water pressure machine, water gun. Yes, sir. Wey if you put the one end inside bucket, the water go comot pew with force. Wetin I talk? I say mobile car wash don dey ready be that. Yes, sir. One drum for back of motor, foam water. One drum, clean water. If they get clean water, you use the clean water. The foam water, you just spray. After a small time, you sprinkle, you wash, you move from house to house. I say, even solar panel, why I dey look for that thing na for my solar panel. I say, if I use am, e work. I go form company wey I go employ people, but I no go employ them directly, say dem be my staff. Yes, sir. Any work wey you go do, una wey do the work, una go take 70% of wetin comot inside. The 30% na to maintain company, maintain the machines and the rest. Because many people get solar panel, and at a point in time, the be like say e no dey charge. When dust settle down too much on top of panel, e no dey allow maximum harness of the sunlight because e don shade am. The contact with light, with sunlight, don dey reduced. Una dey there? Yes, sir. As I dey think about success for my life, na so I dey think about other people's success. Yes, sir. Because to me, success na when I build billionaires. And me, I no be billionaire. To me, that is the peak of success in my life. Yes, sir. When if somebody need like 2-3 million naira for surgery, I just say, okay. Hello, Ene. How are you? Fine. How business? Long time. Abeg, you get somebody wey need surgery. You need about 3 million naira. See wetin you go fit help am with. The person go come back say, Ene, give am 5 million. I don't know if you understand what I'm saying. Yes, sir. To me, building human beings is my success. Yes, sir. Not for me to succeed as a person. Yes, continue. You stop for where you, thank God now. Once you build successful people, in fact, na you be the most successful person. So thank God. If you build billionaires, na you be multi-billionaire or Thank you. trillionaire. So now back to Thank God, because now, just like as you talk, Thank God, na yesterday your daughter, Yes, my daughter come back from school, and you know, in the course of as you dey talk, you talk say, what if? And the thing wey I wan take, What if be say, what if you die tomorrow? Yes, sir. Na wetin I wan take start the matter for them be this. Say, what if tomorrow we wake up and you come back, come tap daddy? They say daddy no fit wake up again. Because somebody dey wey yesterday, I dey hear the story. One of my son come dey tell me. We just dey talk now, he dey tell me wetin happen to am. He never reach 5 days. He just come after Asr prayer. Now it's okay. He just perform ablution, say make him go recite the glorious Quran. Make him perform nafila. So now he comot where dem sit down. Perform ablution, enter. Time reach, oh, somebody just say, "Okay, I beg, make I go carry something." Carry something. He enter, you see the way he dey on top mat, posture, in posture. Now he look and say, "Ah, no, this one no be prayer, this person dey pray." Now he go back, touch am. That is the end. They sit down, talk, do normal thing. I say, at least this one, even thank God. The last No be for beer parlor. For beer parlor, intention and everything. Those are the stories. What if tomorrow daddy no wake up? You no go survive? 'Cause I survive when my daddy no dey. So you suppose begin dey prepare. E get some things wey I do, my honorable president. That time, me and my wife, he squeeze face. I do like say I no look him face. Because you been teach us here, say, make we prepare our child. Yeah, our children for the bad road. For the bad road. Make we no prepare the bad road for our child. That is, make everything no just dey smooth. I implement am. After 1 or 2 weeks, the mama too come dey see say, ah, so these children, see, they fit even do wetin they dey do so. The thing wey I let her know be say, what if tomorrow I no dey? Na you go suffer am pass. But as e dey so, they don dey get that independent mind. Say, okay, even, yes, e go affect them. Even if I old, all of us grow. No matter how we grow, we old reach. If death come, death dey always dey new when it happen. But at least early death fit come. If e happen, what if? How you go take handle am? How the children go take survive? So, my honorable president, this talk this morning is not about you alone. Na all of us, my honorable president. And we thank God say opportunity come wey people wey no know the little wey we know about you come know am today, and we sef come add new one to the ones wey we don know before. Because if no be that person for Kaduna, I no know say for that field, I bin know say you dey play football, but I no know say for the field, if people dey cheer, they dey happy well well, na because you dey for the match. Yes. Some people dey come watch match because of me. Yes, any day wey they talk say him go play match today, the field dey fill, dey full, because him dey entertain. Na me dey run sometimes, leave ball for back. Na from 7 to Na 7. Na 7 to center. I get speed for leg like early morning thief. Una no know say early morning thief, we get anybody wey wan thief very early in the morning, he must get speed for leg because e no go take for day to break. Pra, pia, I don go. Yeah, the ball go meet me for front. One dey say telegram, I don go. I just go, I don. And who dey send the telegram sabi say e don go and e know how go set am. So, and e go deliver. So that no, none of those things. You know, you talk am, you see, I learn on my honorable president, and I don see how, because just like you dey talk, make we sabi the strength of our children. E dey also very important. As you dey talk, I don segment am. Who and who wey be this one fit for? Who this one fit for? Who this one fit for? Be say, by the time we sit down, analyze am, everybody go carry im own. Thank you very much, my honorable president. Make we appreciate ourselves. My brothers, my sisters, if una look time, una see say time don dey give us signal, signal to do things, signal, make we continue to dey van, not dey go. Today, before the end of the program, e get one lady wey be say she too no gree give up in life. Wetin she dey do? Na fragrance, all this room freshener, na she dey do. And her own, the way she dey do am, if she put am here, 10 people mess, you no go hear the smell. Una no go appreciate her in advance. Now, make una dey ready to watch the video. Auntie Jessica talk say e don dey ready. Make una dey ready. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Not stay in this house, so he has to go. That's why we're doing it. The court has said. The outcome at the end of all this is that he has to come with us. It's not going to change. That isn't going to change being stood here. Yep. So we don't really want to have to do that by force. We'd rather him just get down off the bed and walk out of the property. Talk to him then. But he's I'm not telling gonna. me, I've you're said, his even parent I and said to the carers even before. You're his parent I've and done you that told him to last stay. time. And We were actually in court on Tuesday. It was Tuesday when he came home. Wednesday we were in court. We went before the judge and they said, "This is why the boys." What they're saying is because he's been hitting this and this. So when he comes back, how about these two little boys? He's doing it because he wants to come home. That's the only reason they have against him. We cannot alter that outcome today. Right now, here, we cannot alter that outcome. The outcome is the same either way, whether we're here an hour or 5 minutes, he's still coming out of this property. Yeah. So I agree. The best way to do that is for you to go in and to try and talk to him. I'm not gonna talk to him. So you're not I'm not agreeing gonna. to do that? No, I'm not gonna You'd convince rather my. us just take him out by force. Yep. Right, okay, fair enough. I can't convince my son to go out of his own house. No. Okay. Come on then, Hassan, you've got the money for it. You're making this a hell of a lot worse now. 2133, 2133, Central. And the thing is, this will go on record as well that you're doing that, because if What have I done? Have I told you to stop? No, you've told him not to come with us, so that is basically the same thing. That should, no, it is. It's obstructing You're asking me. And you're causing You're that. asking me to convince my son to go somewhere he doesn't We're not want asking you to convince. No, that's what you're asking me to do. You've already convinced him to stay and to refuse to come with us. I didn't. I didn't. I didn't. Did I tell him to come here? No. You've told him to stay. Did I and even not know come with he was us. gonna come here today? No. Have you or have you not told him to not come with us? No, I've said to him, listen, have I said it, have I said to him not to come with you? No. It's his choice. If he wants to come, he can But come. it's not his choice, because the court have said that he has to Like, come with us. What I'm trying to say, with It doesn't me, matter what you're trying to say, I'm because not you're gonna not listening to what I'm saying. And what I'm saying is, a court has said, regardless of whether you agree or not, a court has said that he is not Which is allowed to fine. remain Just in go the and property. take him out. I So haven't. by Have I locked the door? force. So you, Did I lock you out? you are No. wanting I did police. open the door for you. Listen to me. I've had the wanting, carers just around clarify, all day. Clarify that you're wanting the police to use force rather than you go in and try and convince them. I'm not clarifying anything. I'm saying if you are taking a boy against his will, Well, then we be are. it. We are going Then to. do it. Which crime has he committed? Being in his own home. Go on then. Like you want me to tell my own son, look here, I'll convince you. Do your You know job what, then. Actually, you can just go into another room if you like. And I need to record this. Well, I'm not I'm doing anything recording. wrong. Funny enough, there is no social worker here. All police. Can I please, can I have my request? One 3 minutes to take the office. Yeah. Ate dad naye bw'aba yeesiwaza nja muvumira. Jennifer, nze nali mu kkooti. Listen, nagamba omwana oyo okuddayo. Amazima ga Katonda naconvincinga, nze nabakubira essimu. Baabikyusa byonna byonna. They turned it against me. Everything. The other two children are in there, aren't they? No, No, just one. One is there. Yeah, Yes, the I've one. removed the other one. Yeah. Right. For an hour and 6 minutes now, please. I'm ready to go down. You've been recording all the time now, haven't An you? hour and 6, yeah. So we've done a lot, like, Another one. Simanyi ba simanyi nakumanya kuba oli alabika oli mumugamba mbu aveeyo, tavaayo, talina by'alaga. Bambi. Are they people from the care home, like, downstairs? Charlie 9181, 9181, Central. Charlie 9181, good evening. Good evening. Bamutwale nga abaana. Nze sisobola kikola. Taata wange. Kiba kikalubye bambi. Kiba kikalubye. Naye bano bonna. I know. Just omwana ali waabwe. Eh? Kiba kiyitiridde. Tewaliyo balala. Tewaliyo misango mirala. Kubanga obedde ekintu kye nabo anamugamba obedde kyono bwe baba bagenda kyono okitegeera. Kyonoonese, kyonoonese. Teri nsonga lwaki amugamba agende. Kyonoonese, obedde kyonoonese. Okitegeera? Era bagenda kikozesa nti yakoze kino. Tolina by'omulimba. Tomugira oba bo bamutwala, bamutwale. Kubanga tetulina kye tugenda kukola. Okay. Yeah. Esimu yange ya bugumu. Come on. Probably lighter people go feel like. Come on, we're gonna have to. Come on, mate. Come on. I didn't want to have to touch it if we don't have to. No. Come on. Go away. No, come on. We'll go in. Go away. No. We'll go in. So you can, it's easier if you just do it, isn't it? Because then we don't have to fight you. But I am going to have to grab you, okay? No. You're how old? 10? 10? Yeah. Yeah? So you know what happens, don't you? You've got a choice there. So either you can jump down on your own like a big boy, otherwise I can Go away. No, you can't. Come on. No. It's happening. Come on. Go away. No, come on. Come on. Come on. No, come on. Come on. Come on. Come on. Use your arm. There's the boy. Come on. Come on. It's okay. We don't want to hurt you. Come on, love. Come on. Can you imagine? Do you want to step back for me, please? Do you want to step back? Okay, we'll step back out of the room. You can still see what's going on. Okay, step back. No, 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 no. Okay, step back. You can see what's going on from where you are, okay? People have died being restrained. Nina mukwa. Nyongeza volume, nyongeza volume. Take it easy. Ndaba ndeka sobola kuyingira mu room naawe. Stand, stand, stand. Hey, come on, relax. Stand up, come on. No. Stop it. Do you want to come sit downstairs for a minute? No. Come on, buddy. Come on, pal. Come on. No. No. Come on. No. Hashim, Hashim, Hashim. It's okay, Papa. It's okay. It's okay. So listen. It's okay. It's okay. It's okay. Come here. Okay, it's okay. Look, look here. Look here. It's okay. It's okay. It's okay, Papa. It's okay. Okay. Listen. Listen. It's okay. You're gonna be all right. You're gonna be all right, okay? I know. I know, but you're gonna be all right. Okay. Okay? Hashim, don't fight. Don't fight, Papa. Muleke naawe, simubakwatirako naawe. Bajja mumenya. Come on. Come on, Hashim. Come on. It's not your job to drag him down. Come on. Don't restrain it. No, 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 sir. Don't restrain my wife. Don't, do not grab me. Don't restrain. Do not grab me. Don't restrain her, please. She's been taken up. Calm down. Do not touch me. Do not touch me. Don't restrain him. Do not touch me. Please don't. Calm yourself down. Put your arms down. Put your arms down. Calm down. I know, but don't restrain her. Don't restrain her. Calm yourself down. I know. Right. We've been calm to. You want to take me to prison? Don't restrain her. Sir, listen to me. She's just a woman. No. Look, look. She's just a woman. Don't, please, don't restrain her. Please, don't. You've been calm. Please, don't restrain her. I've been. Don't restrain her. You go. I will, I will, I will. Calm down. Calm down. Come speak to me. Come speak to me. What did she do? Sir, sir. Don't squeeze her. We're not. Don't squeeze her. Calm down. Don't tense up. Don't. Sir, calm down. Sir, calm down. Thank you. Leave her alone. Leave her alone, please. Stop it! The mumu father was the one that convinced the child to follow them. This, imagine say this thing happen for Africa. Imagine say this thing. That time wey BBC do that rubbish, the British High Commissioner was one of the people that went to NAPTIP. See am. The King of England will not see this now. Maybe e dey hospital sef, dem dey treat am. United Nations will not see this now. I go like make I get the name of this child, the address where this thing happen. We are starting a campaign. This child must be reunited with his parents. See rubbish. See cry wey their pikin dey cry. They say that will not change anything in it. That will not change anything in it. E no go change anything. The judge sef, maybe the judge no get pikin. That policewoman never born pikin, maybe. So wetin dem know about the bond wey dey between parents and their children? Una wey dey rush, we wan go abroad, we una go. Make una go see wetin dem dey see for abroad. Person go dey abroad, e go marry wife, carry her go. She do nursing. As soon as she get her license there, you don lose the wife. Why? House wey you dey manage your life, all of a sudden, they go tell you say, between so so meter to so so meter, no near the house, and your children dey there. You can only come and see your wife, your children from a distance. You see them, you go back. That alone can kill you quietly, silently. This one happen for UK. If na me, I go, as dem dey come, I go empty one can of Shelltox for the house. All of them. Wey I put pepper, this African pepper for pot, e go dey burn. Cough, cough. Eh? Natural tear gas, na cook I dey cook. Pepper go burn with oil. As the thing enter their eye, the pikin go just pia, e go run. I go take language tell am. For English, now, they don talk say na the wife, na she instigate the pikin. Na im make dem dey come carry, they come cover camera where dem dey humiliate the woman. Abeg, our Brekete family members all over the world, they say no volume. Hi. They say they've restored it also. Maybe na they mute the volume because they say they don restore am. But what, immediately. They follow the Were they not supposed to be in the know that immediately after playing out, they are supposed to unmute it? Hi, God. And other president, they say the video na old video. E no matter whether na January, whether na 1921. E happen, abi e no happen? E happen. We watch am. Even if na old video, e happen, abi e no happen? E happen. If na Africa this thing happen, you go dey hear some kind comment. Dem fit even talk say dem wan come visit the parents, the trauma of the child, the psychological kpekpe, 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 kpekpe. Una wey dey carry una children go abroad, dey be careful. I no be say the ones wey dey Nigeria good like that o, but at least you hear. You have control. There, you are a slave. Even we, as a country, Nigeria, we still be slave under them. We cannot do anything effectively without consulting them. Linda Onyinye say is not old, sir. Even if you dey, even if na old video, justice for that child. How many times una hear say they prosecute British people for Nigeria? No. Where our Nigerian court prosecute them, sentence them to. How many times una hear say dem prosecute American citizens, sentence them to? No. How many times una hear am? Una fit count how many they don do to Nigerians in their countries? Count it. We have reduced ourselves to less. Don Brown, he say voice is back, not long, the voice come back. The voice suppose go off before. Well, the bottom line is, e be like say today sef, e be like say today, we no go do cases. Make we talk about moral upbringing in this country. Make we do talk about the way moral decadence don dey everywhere. Some parents are afraid of their children as we speak. Hey, make I no talk to her, make she no run. Make she run. Make I see. Anywhere wey she run go, I go go meet am there. And the people wey you have to be, parenting is not an easy thing. Most especially now. You know say before na community parenting dem dey do. If you know, you no dey where these children dey swim for river. If another parent go, e go discipline all of them. Yes. Now, the person go just come pick im children, leave the other people children. Abi una no dey observe am? Yes, sir. Na so e suppose be? No, sir. And some of those people wey dem train like that no dey see anything wrong in some of the things that have been going on. All the things wey dey happen to them na normal thing now. If you see comment of person wey dem born well for social media, you go know say this one comot from good home. And the ones wey be say na just anyhow, you go know from their comments. To him or to her, they don't even know the difference between good and bad. Anybody want talk? Okay, Adizat, make we start with you. Now, na generation we dey talk so. Yes, sir. Good morning, my ordinary president. I want to thank my parents for also giving me a bit of what you enjoyed. Because as at then, I dey see am like say na sufferness. Thank you. Yes, sir. Thank you. Because you dey see una neighbors wey no dey harsh on their children. Yes, sir. And to you, your parents dey wicked. Your father is a wicked man. Your mother is a wicked. Abi? Yes, sir. Continue. At some point, I was imagining if my both parents were actually the one who gave birth to me. Because e get wetin I been do then when I dey small. Though I started taking care of my younger ones at a very early age, at the age of 8. My mom would go to the market. Then my dad was working in Kaduna. So on getting back from school, I will always cook, though the food no dey sweet. Sometimes na half done, we go chop am like that. So one afternoon like that, after giving me the list of what I'll buy in the market to cook when we are back from school, there's one of our neighbor that every child in that compound is always afraid of because of his highly disciplined, and he will not want you to misbehave around your parents or around anybody in the compound. So that fateful day, I came back from school. I started preparing rice because I love rice when I was small. So Up till now? Yeah, yes, sir. So when I started cooking the rice, and his name is Brother Shaibu. We used to call him Brother Only Sugar. Reason why we call him Brother Only Sugar is that anytime you greet him, he'll say, "How are you, my only sugar?" Go say, "Fine." So we come dey call him Brother Only Sugar. So that day he came back in the afternoon. Normally na evening he dey close. So as he come come back, he come say, "Ah, Hadiza, you dey cook?" I come say, "Yes, sir." "Wetin you dey cook?" I was just thinking what I'll tell him so that it will provoke him, so that he will not eat from the portion of rice. So after everything, I now told him that I'm cooking heaven and earth. He kept quiet. He went inside his room. He has this form out of koboko that he disciplines us with. So he just went inside quietly and got it. The next thing, I was just there turning my tomato and pepper inside the pot. Though na firewood we dey use. So both with the annoyance of the sun, the firewood smoke, everything, I just dey say, "This man now wan come cut small out of wetin we wan eat." And na this kind uncle wey get longer throat. Me, I no know, sha, but me, my fear, I just dey very cautious of the rice. So e just, as I just bend down, dey turn am, dey turn am, I just say, "Pia, pia," for my back. I cried that day, and it was a very new koboko. The mark, e peel my back. So I was expecting, okay, when my mama come back, if I tell her, she go go fight am. For where I get beating of my life since then, I no fit report anything. Even if I dey do wetin no good, I no pray make any elder see me. Let's appreciate my daughter. Yes. Thank you, my ordinary president. No think say because the generation majority don dey look for easy way now. No think say the things wey you dey do or you dey talk for this place, say e dey waste. Many people no get opportunity to come give testimony. So for each one person wey appear for studio say na you inspire me, just know say e dey represent thousands and millions of people. Is it true? Yes, sir. Millions. So I just wan use that one make I take encourage, make you no dey discouraged, no dey like say you dey talk, you just dey waste your time. No, many of them may never have opportunity, but you know say e dey change lives. Wetin I wan talk here this morning be say the whole problem wey we dey look, wey we dey talk about, boils down to poor parenting. You see, wetin Hadiza just talk about now, e happen to all of us growing up. You do something wrong, you no need for your papa to come back. You no need for your mama to come back. Another parent wey dey there. Now, we are in a generation wey be say parents no get time for their children again in the name of school. 1 year, no pikin no even reach 3 months, they don enter school. As e enter school, the person wey be teacher there no get power, no get right to rebuke a child. No be here you do case where they don come kill somebody, all in the name of say e beat pikin. The person died. Wetin I dey talk be say the kind thing wey school don become now, because these teachers are not just there to teach. Na dem dey in charge of the children from morning till evening. Character and learning. Character and learning. And learning. But this character, and there is no way you can instill this character in these children without discipline. And now they say, especially this so-called private school, apology to that word, for the word wey I use. But how I go get children wey I go take care of, wey be say na me be their parents for that time? You no fit discipline these children. Pikin go say, "I no go do," and that. You see, I get one thing wey happen for one of my cousin wey be teacher. If he dey hear us today, he go see children, big man children, they dey do wetin children no suppose dey do, boy and girl. He go report because he no fit beat them. But Guess wetin the school do? They sack am. They say, "You too, wetin you go find for backyard where you go see them?" So the thing now don become case on the teacher. Say if to be say him dey do him work for the right place, e for no go backyard before you go see wetin you wan go see. Real life story. Na person wey feel say if he dey listen to me as I dey talk for this town. Yeah. When my wife serve somewhere, the pikin say e no wan, he say, "You are disturbing me." This time, say, "You've had enough." Carry her put for locker like this. A teacher talk, he say, "Do you know you are very stupid?" Pikin tell teacher. In this town like this. I go resign. But he told them, he say, "I will tell my mommy and they will sack you." You see, these parents sack me, I go resign. Ordinary, so many people no get this kind of mind wey be say, what next? Wetin me I dey appeal, these parents, make dem no think say na the teachers dem dey do. They are not just doing this thing to their children. They go reap all these things. Ufedo. Yes, my ordinary president. Some of these people, they no gree marry quick. Okay. Some of these people. Now, when they come born, then they see the pikin like gold. You dare not touch the child. Are you with me? So, na the thing be that. Thank you very much. Any other person? The number to call if you dey for Nigeria na 09080 33 22 11 49. Hello, good morning. Good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, Ordinary President. Na who me and am dey vano? Where you dey vano from? Wetin be your contributor? My name is Ahmed Gunan. I'm calling from Kubwa. Okay. Wetin be your contributor? Yes, sir. This thing you are talking about today, sincerely, is a therapy to some of us. And particularly, you are my role model. And alhamdulillah, I'm able to talk to you this morning, sir. Mashallah. Like some of us, the environment we grow, like myself particularly, I grew up in Kaduna South, to be precise. Where in Kawo Market, we hawk pure water, kunu, and when at the course of hawking this thing, sometimes the experience we get from the street is what we use, what is helping us in the society. Yes, sir. Yes, sir. Now, the best learning on earth so far is the one from the street. One, you learn from the one parents give you is when you are with them. Then when you go to the society, the one you learn from the society is what is keeping you going. Meaning, in the society, you see the good, the bad, and the ugly. It's not left for you to choose from these three categories of lifestyle we have. Now, at the course of us growing, we have some elders within our environment that if you are doing something, you feel you'll be scared of them more than your parents because the rate at which they disciplined you. And if peradventure you do something wrong and they punish you, you cannot dare go back to your parents and tell them, "Uncle so and so did this to me," because they know for you to have done that, to have received that beating, you must have committed, you must have done something wrong. So this education this morning is a very big one, and we really appreciate you, my ordinary president. Thank you very much. You're welcome. Thank you. Make we appreciate. Yes, sir. Hello, good morning. Good morning, sir. Good morning. Wetin be your name? Where you dey vano from? Wetin be your contributor? My name is Comfort, calling from Karamajiji. Comfort from Karamajiji. Yes, sir. Comfort, open your mouth, talk to me clearly. If no be say I go pick another call now. Well done, sir. Well done for the good work you are doing, sir. Thank you, ma. I really appreciate the work you are doing. I've been hearing your radio station every day. So this morning, I was really impressed for what you are saying this morning. So it's good. to have a good African mom. Like, my mom is from Kogi State, Ebira. She really taught us. Even where we are still small, she used to train us, like, we be thinking maybe she's not the one that born us. Because we are not always with our daddy. Our daddy is a police officer. So, like, what she trained us there now, we are seeing it. And we are really gaining, like, we are using it to train our children now. Let's appreciate. Thank you. Yes. Thank you very much, sir. You're welcome. Yes, Akramakallah, if you want to talk. Yes, my honorary president. Thank you very much. Now, this teacher matter wey Ufedo just talk now, e just remind me of the school wey my children dey go before. So, because to them, they believe say, when, say, as they hear name, these children, na children be say na no-go area, they come school, they teach them, they go back. One day I noticed something. Now I carry my phone, call the person wey get the school. Tell them say, I no just carry pikin come school, say make they just come learn book, go back. I bring them, make they learn moral too. Because they spend much of their time, or most of their time, with una for school. Na wetin una dey do for school, na it they dey learn from, apart from the book wey una dey teach them. So e mean say this character wey I see now, na una hand na e get am from. So if una go need to prove to me say no be una get those character, no be una make this boy begin behave as e dey behave so, make una discipline am. They think say na joke. I say, me, my own pikin, as I dey handle am for house, I dey expect say una go handle am for school. Make una no spoil my pikin for me because say na so so person pikin. No. They think say na joke. I follow go the school. And they see as e take be. They see sample. As e take be. You do sample for the school. Na be they see as e take be. Na my children. Hey, if e get as e be tomorrow, na my name. Na e go be, no be una. Thank you. Yes, Oman. My honorable president, the book of Proverbs talks about bringing up a child in the way of the Lord. And if you bring that child in the way of the Lord, e no go depart. Same here, if you bring up a child in the way wey you want am, if you want make you become this way, e go become. If you want make become this way, e go become. Now, the African way of bringing up children, we had this African communal coexistence. Wey be say, wetin belong to you, e belong to me. Wetin belong to us, e belong to all of us. You know, for those wey go secondary school those days, you know say e get some senior wey you go see today. Though you pass them, but wetin dem do you for secondary school then, you still go just The unconsciously. The former oga of water board, director water board, Senior Hudu. The day wey I see am, na one slap wey he slap me. 1980, whether 80, now I remember. Him hand, that him hand thick. That time, e still thick now. Senior Hudu. Ordinary, because you go see, you don get money pass the person, oh, but you go still see the person, you go still go shake am with two hands, forget, unconsciously. No. And you dare not call am by name. Okay. My seniors for SMC, Sardauna Memorial College, till tomorrow, till tomorrow, na my seniors dem be. If you see senior here, senior, na my seniors for secondary school. So that thing don dey instilled in you. The first day wey I land SMC, they flog me. They never write my name for register. I just get admission, carry my portmanteau box, come. My mama do stew for me inside the Kongoni put. I get, come wear one shoe wey dem dey call Baba Otu. I do contribution, buy that shoe. E dey bounce. Now I wan waka, the thing dey bounce me now. They say this one, e be like say na local shege. That time Sergeant Pepper and Sergeant Pasawando dey there. They give me combined service. That thing introduced me to say, aha, here no be where I dey come from. Because where I dey come from, na champion I be. I dey carry cutlass. You can't see something. I need to say those ones, na for outside they try that thing. In the evening, I for reorganize, but this one, yes. And my honourable president, our schools too no dey help matter. Although even parents get their own greater share, because a parent go tell you say, "No punish my pikin, no touch my pikin." How you want, and the same parent, you don't have time for the child. You don't even assess the child's phone or the child's character, how the child dey grow for house. All you do is go your business, go your transaction, make so much money and pay school fee and allow the child. The child is allowed to the street. The street come begin modulate, or the friends wey dey move, na im be say e dey condition the children. Thank you. It's very unfortunate. Hello, good morning, Your Excellency. Good morning, Ordinary President. Jama Chima, the Brekete family ambassador in France. Good morning. Good morning. Happy new month to you all. Yes, sir. Same to you. Ordinarily, thank you so much for this sermon. You know, see, owning a family doctor does not guarantee permanent health. Because una get permanent doctor, no mean say una go well permanently. Na so. You know, say, like, during our time, our afternoon meal, na farm we dey eat am. But it's unfortunate, one time when my papa die, when I come go home, e get the place where we bury my papa. This pikin wey I call, say make him go comot small grass for that my papa grave. And na me carry him mama palm wine for head, go marry him mama. He tell me say make I give am small money. When I slap am, him mama come come out say the thing wey the boy talk na true. So the thing wey be say, he say all this mommy thank you and daddy thank you wey dey now, wey be the Indomie children, only God can save us. Their heart dey back. Can you imagine a student telling the teacher, "Don't be stupid"? Can you imagine? A child telling an adult. Your Excellency, Dorothy Zakaria, Timothy Zakaria say, "My brother talking the truth." Okay, no. Dorothy Ojonugba. He said, "I once taught in a school where three hefty sisters brought a cane to school, come and flog a teacher for disciplining a child for not doing his assignments." Ah, we no dey here wey dem kill somebody. Una dey hear the matter again. The woman no come back again. Maybe she think say we no dey serious about the matter, abi we don take side with them. Or maybe they don threaten am. Yes. Head teacher. Na im dem take start the school with head teacher. Woman carry her friends, abi sisters come. They flog this man, beat this man. The man go house, go die. Teacher, one school like that for zone 4, abi na zone 5. That's how that man take die. For Nigeria. See this problem of this judiciary problem. Every time go court, go court, go court. E come be like market gimmick. Buy one, take free, take one free. We don't know where we are going to. That is the problem. Ordinarily, may God Almighty continue to strengthen us. Amen, amen. Thank you so much, sir. What next can we do? Make we appreciate Potopoto. Sorry, Jama Chima. Now Potopoto don gum my mouth. Somebody, Aliu Yakubu, he say in our days, in our growing days, Mairua that came from far north will discipline you when he sees you doing wrong. And our parents, that person will be appreciated. Mairua. Bella Naomi one, he say, "My time, if you misbehave and they question you anyway, you can't say it's your parents. You can't say it to your parents, otherwise you go collect more." Okay, they discipline you. You can't even say it to your parents. But these days, okay, husband material, oui. Give a microphone. Oh, okay. You wan talk, sir? Sorry. After him, sir. No, don't worry. Collect. Good morning, Honorable President. Good morning, everybody for studio. Okay, I just wanted two things very briefly. You know, I draw am from you because you dey do am for studio here always. You dey do am with children, and interestingly, you dey do am with the youth and even adults. When a good behavior, when somebody do something good, he does the right thing, you dey always reinforce that behavior. You go say, "Ah, this thing no good, e good," dem go clap. So e go make the person head dey swell. "Ah, I dey do good thing." E go wan do am again. Just the same way dem dey punish bad behavior to correct am. So over time, I see some people, dem go focus so much on correcting bad behavior, but dem don't reinforce good behavior. To appreciate good behavior, to emphasize good behavior. Exactly. So I dey see you do am always, you dey reinforce good behavior always. And psychologically, anything that is reinforced, people want to do it more. That's one side of it. The second side, you go see some parents, dem dey do am when children still small, when dem be babies. Dem go say, "Ah, good boy, good girl, good boy." But when dem come dey grow, sometimes parents dey stop. Dem go dey think say by now suppose don know say e dey good. But funny enough, they need it even more because I've seen you do it to adults. As simple as hold the mic well. When to say, "Hold mic well," more clap for am, dem clap for am. You go see confidence go come. That's an adult, 40 something, 50 something, still dey respond to positive reinforcement. So make parents no stop from when dem small. As dem dey grow, you keep reinforcing it, and those things go dey solidified in them. And they too can be able to do it to others. So as we dey punish bad behavior, we dey reinforce good behavior. Yeah. Then the second one, yeah, the second one be say religion is not a substitute for home training. So as much as I would like to pray to and everything, home training na home training. Religion na religion. Things dey for religion wey good or wey go help. Keep religion one side. But home training na home training. Religion is not a substitute for home training. Thank you, sir. Religion is not a substitute to home training. Kai. Let's appreciate him. So that body go sweet am too. Let's appreciate him. Make we reinforce am. Let's reinforce it. Yes, Mr. Patrick Otoro. Yes, good morning, my honorary president. Good morning, Brekete family. Yes. I go probably go a different direction this morning. Go ahead. I listened to your story, like almost of us, our stories, how we started. But my honorary president, the time have changed. The times we live in now has changed. Growing up as a child, when you did wrong, like you said, you'll be corrected by an outsider, and your parents will even correct you more with more beating. But today, that has not happened. What has also happened is that people like you and I who went to LEA, government schools today, that government trained most of us. Today, we are the ones in government offices stealing money, denying the ordinary child today to go to a good school. Na you and others. And you and others. I no dey government now. Oh, okay. To others. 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 So the problem we get now today, I agree, sir. The problem we get today now, the standards have dropped so low. So low that somebody steals money, we're hailing them. Our society today praises and hails thieves. We give chieftaincy titles to criminals. In those days, you're a bad man, the whole society will turn against you. You'll be a pariah. Yes, sir. But what are we showing our children? That stealing doesn't matter how you get the money, just be rich. Those days, if you get some kind, if you misbehave for church, na back seat you dey sit down. No matter how rich you are, no matter how highly influential you are. One of the things I tell my children every day, I say my prayer for you as a father is that one day you wake up and say, "Thank God I listened to my father." May your prayer not be, "I wish I had listened." I'm an old school parent. This is deep, oh. Thank God I listened. Exactly what my daughter Hadizat. Thank God, so that someday you say, "Thank God I listened to my father." Not, "Oh, I wish. I wish I had listened to my father." Kai. Let's reinforce it. Let's reinforce it. Thank you, sir. Yes, sir. So I tell my children that at least two times a week. That phrase, it's my constant saying to them. Please, permit me to use it. Please, sir. By all means. Permit everybody to use it. Please, the whole world use it. As you're hearing me, use it for your children. They need to hear it. Even if you talk am once, twice, By the time you talk am like five, six, seven, eight, 10 times, if e no make sense the first, second, third, e go begin dey make sense. True. And then when you see any armed robber, we get confession of some of these criminals wey dem go talk say it's because I did not listen to my parents. You get such videos and say, this That's it. person never listened to his parents. Look at the regret now. We have plenty of the videos. If you just type it, you go see many wey go pop up. Yes, sir. Thank you very much. Yes, sir. So the point I'm trying to get to as I round off is, a lot of times it's not be the parent fault. Some parents don do wetin dem fit do. Like Akara Makala said this morning, as a father, as a mother, the time you spend with your children at some point is very limited. So they spend most of that time in school. Does that mean you're not training your children? The peers they have.